Tamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. BDO. Visit a branch near you for special fiesta offers this June. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Uy, araw mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Data, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato ni sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Good morning, good morning, good morning mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Nyato ko niya pong aldaw nin Friday. Thanks God it's Friday, sabi nila. Pecha 27 na po sa bulan kan Hunyo 2025. Happy Fiesta sa mga nagsiselebrate ng kapistahan kasi sa mga patron sa ngunyan. And then siyempre duman sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity and happiness. Happy birthday sa pong amigo kay Sir Olive Ramirez. Good morning, sir. Happy birthday. At saka good morning man kay Councilor Lilian Ramirez. Kaya kita girilingan manam at sir, ano? And then siyempre, duman po sa mga nag-celebrate pa kang birthday o si pamangkin, si Kuring na Balansayo. Kuring Reyes Balansayo, happy birthday. Kaya ba pong nag-birthday sa kanya, happy birthday. More life, prosperity, and happiness. And siyempre sa mga may anniversary, happy anniversary. Sa mga bisita po tabi, both foreign and local tourists. Enjoy the sight, savor the taste, but protect our environment. Ako pa sa lingkod, Mardela, daing iba, sabit sana. Pero tiyan, ito ba naman hanggang 12 o'clock? Hindi po sa programa niya pong Friday. And siyempre, yaon po dyan mga tugang sa Laro Technical, si Ronald Baldo. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Si Casey Tanay, ang sa pong OGT from CSPC, nabuwa. Yaon man po. Sa newsroom, katuwang na dyan sina Jenny Matthew Baleran at saka si Nicole Ann Gloriani. Si Ciara Meleron pa uli na. Mamayang gabi siguro. And then siyempre, mga tugang, sa luwas ang Mega Force Patrol sa padagos kung pangalap ng mga istorya, naganing may balang ibog sa banwa sa mabukang mga turog sa pansitan. So, Field Commander tayo ako po sa Manila at saka si Joshua James Wino para po duman sa indang pagatindir kasubhapon, kasubanggi kan awards night para po sa 28 KBP Golden Dove Awards kung sa'y naging finalist po ang DCGB AM for Best Station AM provincial category. Pagkatapos naging Broadcaster of the Year mga tugang si BP Henry. Ang congratulations po. And then siyempre mga tugang si Pading Jomar Binya sa tabako.
Tabaco, Legazpi, Tabaco, Santo Domingo, Tuti, ang dalaga niya. Pagkatapos, siyempre, si Karen Ala sa Kapitolyo. Yan man si partner Al sa City Hall. Mantang si Angel Mustasa yan po sa Regional Center Citizen po sa Legazpi Port District. Good morning po. And si Henry Dabay Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada yan po sa mobile. Napadagos pong pagrekurido tangani pong may paabot ang mga pangyayari po sa palibot. Okay. And siyempre, sa mga seniors, kapwa ko seniors, ay good morning, galaw-galaw mga lolo, mga lola. Ay, magparamundo, ha? Olok-olok sa nampait. Happy lagi. Tapos, exercise, galaw-galaw. Pagkatapos, ano yan? Kain tayo ng masustansya. And from time to time, magkaroon tayo ng grounding na tinatawag ni Father Momoy. Iyan po, so pagkakataon mo na magbitis, tapos feel mga tugang the texture of the earth. Ay, may mga ano pala, may mga magic pala yan. Tinatawag nila. Diba po sa mga kababayan niya to, good morning sa Giraray, and sana po ay okay ka mo sa mga nasa banig ng karamdaman, ha? Yan po tabi, sa mga nasa banig ng karamdaman, ang laong po ni Papa Mar, na kamumarahay na, get well soon, the soonest possible. Tangan ni makabelta na kita duman sa satuya po na oral daw na routine, hanggang pagbuhay-buhay. Okay? Okay. Kadakulan mga kunyan, mga nangyayari pong mga road crash, mga tugang sa tuya pong palibot. Some are self-inflicted because of the recklessness. Some mga tugang are dahil sa tinampo. And mostly mga tugang dahil sa ayam. Di ba? Medyo nag-register ng alarming na na numero sa listahan po kan pulisya, maging kan Land Transportation Office. That's why these two agencies padagos po na nangangapudan sa mga kababayan na mga motorista na mag-iringat. Pero may mga contributory factor Harog kayo ni mga tugang na ako, tulong beses ng muntik-muntikan mga tugang ng ayam. Early morning, gigibong playground ka mga ayam, mga tugang ang tinampo. Halik dyan sa San Isidro sa Santo Domingo hanggang dyan sa Padang. Tapos pag-abot mo digit sa may Piñaranda, igwa. Ngayon daw yan matapos, na magsunod sa mga kababayan niya to, duman sa pigsasabing, aso mo, tali mo. Aso mo, tali mo. May mga nangyari mga aksidente, pero lalo sa mga nasa highway, sana mag-iro Ako na ugma ko digdi kay Kapitan Danny Ballester kan Barangay San Isidro dyan po sa Santo Domingo. Antimano, mina-aksyon tulos. Pag may mga arog po ka ng mga problema, minahiro tulos mga tugang si Kapgari, si Danilo Ballester, Senior, mga tugang. Hello, Kap Dani, good morning. Hello sir, marga po. Yes, mag-istorbo ako. May hearing ka rin, man. Dayman po. Ayan, okay. Mag-istorbo ako. Nailing ko kaya itong and I admire you dyan sa bigibon nilang lockdown na immediatamente mag-aksyon so, kabarangay. Kaso nga mga tao, dahil pag-ibuho na playground kan mga ayam ang tinampo, tabata, highway bagayan. Iba ka sir, Okay. Although nga ever since pagkapuong ko talagang pig-implement ko na yan. Okay, so ano pong development ko yung tabi ka? Garo, nangapudan ka na garo, grabe na. Medyo kaya garudain
na dadara sa pakiuron. Actually, mo yung action dyan information dissemination. Opo. May kagawad ako na nagtao kay mga kadena para sa mga may pantulo. Almost monthly may pagkukonduct kaming pagsilo kan mga ayam. Tingko kaya rampant manggirare mga nailing kong mga udo panayam sa tinampo plus so mga vehicular accident na nangyayari dahil sa mga buhay ayam. Opo. Okay. Iko, siguro ako sanay na ipagpagirumdum sa inda pero siguro ay i-implement ko sa ordinance na talagang magsunod sinda tanganin may mga so mga nadidiskwento sa tinampo o sa mga ulo sa kalsada may mga estudyante kita kakatungan dahil po kaya talaga nadidisiplina ang tao although lalo na po may mga sadiring ayam kaya nangangapudan ako sa inda ang plano kong action is siguro mga masunod na daw talagang hihigpitan ko na. And pag nadakop ko po, pagsasabi kan provincial ordinance, may deputize man po kitang maano kan violation na tip. Ipapaano ko po yan para madisip. Ayun. Nakairak man kan mga nadidiskwento. Opo. Iyo po. Kunyan tama yan, nakiuro na palan, tapos may nag-provide na ng kadena, pero yung manggiraray. Talagang, lalo pag early morning, talagang matindi. Ako nag-aaga ako dyan normally sa area mo, mga launang madaling araw, pasiring ako digdig. Talagang muntik-muntik ka na. Kaya kanahiling ko, sabi ko, tabangan ka ng i-diseminar ni si Kap, kay Kap, tawangan ka na si Kap na i-diseminar ni sa mga kababae, parang kung nagdadarangog dyan, tangani na maaraman ninda na may provincial ordinance and then dahil lang sa pakiuron, dahil naman nasusunod, i-implement na ini kang barangay. Opo. Although nga akong impounding sa dog impounding disease. Recently nga may nakakulong akong sarong nga unig ginasa today ako. Ang kaso naman, dahil pwede yan na i-standby digdiki kasi madadali man kita ka animal welfare. Siguro ilalabi ko ini sa liga ng mga barangay administration ng mga provide so LGU kita lang ini pong mga nadadakop may dapat matransfer talaga sa LGU. Iya, nanganing magano yan. Dapat may impounding pagkatapos may sinda na mag-dispose yan kung anong dapat nagibuhong kung dahil man natutubos yan. Ayan, ang aram ko pero ang provincial agriculture office, provincial veterinary office garo igwama na impounding pero uto duman sa Malinaw. Karayo. Karayo maray. Ayan. Aba. So parang kakasuo. Parang negligence pa sa mga iyo pa. Although basta ako sa regards dyan, talagang sana magsunod lamang. Iyo pa. Aba. Benefit pa rin kang gabos. Aba. Salamat, sir. Yes, sir. Salamatan po maray tabi. Yan, naugma ako na nag-actuar tulos ka mo kayan tanganing mabawasan ng kunday man actualmente makortar. Salamatan po tabi, Kap. Mabuhay ka mo. Yan. Thank you very much. Mga tugang Kapitan Danilo Ballester kan San Isidro dyan po sa Santo Domingo in connection kay ning aksyon na nindata. Totoo yan, may ordinance, may national law, manungod po dyan. Manungod sa aso mo, tali mo. Kung di kadakol kitang mga matatali man. Sabi nga iba, ano daw kaya kung dahil nga natatalian so ayam, so amo lugod yan itali. Ang nangyayari doon sa mga kabarangay natin, mga tugang, magkunyang kita, magsunod po kita, maging responsible pet owner kita. Kung daitan kayang ikulong, daitan kayang igakod, isurrender ta.
sa proper authority para makahanap ning ano yan, ning ma-adapt ka yan. Ning for parent. Di ba? Kaysa pabayaan ta dyan na maging self-supporting yan, nakadiskwido. Pag nakadiskwido na, dahil na po ning ano yan, ning tagsaliri. O araw kayo, may sarong kaso dyan sa Santo Domingo, yan, sa Barangay San Isidro na may nadiskwido kang nakaaging banggi. Kadiskwido so ayam niya. Na-identify na sa iya ito. Nagbayad baga ki 6 mil. So tagsaliri kan ano yan, mga tugang ta nakadiskwido mga tugang kinakamotor. Normally mga nakamotor na nadadali mga tugang tan iba. Igwa ka dyan nga ni sa barangay mismo, Santo Niño. Pag-agi kan motor mo, lalapagong ka ba? Kung dahil ka maning kumakikigong ka ba, kung rimati ka, may mga nangyayari po mga araw kayan. Mari kita ta, sa kagurangan tang inito, na kita kaan. Pag nagbakay ayam, pumundo ka lugod. Dan bakong nakakalampas ya, minaali man. Di ba? Alright. Sabi ni ano yan, dai nga ni ibaga papamar, digdi nga sasato, taas kan market, food court, kadakol ayam, magdurulak minsan. Iyan ang fixed rabbit ha. Tarabang tabangan na po yan, mga tugang ta. Ngani po na maging ano yan, maging areglado ang gabos na sa tatuyang palibot, ligtas kita, asin da ibagkaigwa po ning ano yan, ning abunaran, pagabot po kang aldaw. Mabawasan man ang mga nagkakarabis ta. Yung mga ayam nagkakago ning rabies dahil po duman sa pagkipagdulak, kasi pagparakay ka dyan sa mga basura, nakakuha ning mga mikrobyo dyan, di na po yan nagdudulot para po magagosin na rin problema. Alright, mga kabarangay, may rollback. May rollback next week. Sabi kang ano yan, All Industry Management Bureau, kang Department of Energy, na ang presyo kan produktong petrolyo mababa sa masunod na simana dahil nawara itong takot, mga tugang, na magkaigwa ng problema sa supply dahil nagkaigwa na po ng ceasefire between Israel and Iran. Yan po ang pahayag niya na Biyernes na aga ng Department of Energy. Sabi ni Assistant Director Rodela Romero kang Oil Industry Management Bureau, ang mga minasunod na price adjustments, mga tugang, pwedeng implementar sa ultimong simana kan Hunyo, next week. Dapat nga ni primerong aldo kan Hulyo, tamartis baga ang gasolina pigsasabing mababa, mga tugang ning piso hanggang 1.40. So diesel 1.60 hanggang 2 Gs kada litro. Yung kerosene 2 pesos hanggang 2.20 per liter. Hindi ito increase sa rollback, sabi nila. And ang sabi niya, ang price adjustments dahil sa hababa na presyo kan petrolyo sa world market, buminaba from $78 per barrel to $69 per barrel na lang kasudma. Kaya yan din naging dahilan kung ata pinugol kang presidente kang Pilipinas ang pag-implementar mga tugang kang kunyan, maging kang DOTR, kay ito pong subsidy sa mga drivers baga. At nakapalaman palanduman sa batas na pag nag-80 $80 per barrel ang presyo ng produktong petrolyo sa world market, automatic yan pong subsidy i-implement kang gobyerno. Gusto na ko tang i-implement itong 70, taray naman sa nangaya kung nagpadagos, kaya lang nagbaba. Buminawa ka nag-ceasefire, nagbaba. Kaya yun na po ang tabi, ang epekto man kayan, mga tugang, di makabong naman kita pabalik. Pero ni binaba, garo day nga ni nakatapar duman sa initaas ka nakagi. Pero yung abunado kita day. Ayan po tabi adi para duman sa mga kababayan ta. Ayan po ang mga updates ta para po duman sa mga nag-aabang ka mga pangyayari po sa palibot ta. Most especially dyan po sa
presyo kang brutong petrolyo na yan ang nagiging mitsa o barometro mga tugang ka nagkakapira kung ano yan, kung ano mangyayari sa mga presyo kan mga panginot natong barakalon. Nabubutong mga tugang pa itaas at ang iba nagsasamantala, maski dahil manin rason para itaas ta. Naglangko nga yaso, presyo kang gasolina. Natangaya, pigsasawaw man sa kusidaw. Dugangan tayo istorya mga tugang alitan sa luwas. Angel Mustasa nasa linya. Angel, good morning, go! Nagulog ako, Sir Mark, ang tigsasabaw sa kusido. Ang arang mo kayo, Anjin, pigsasabaw sa maluto. Ay, iyo. Iyo, tabangan kimal na Diyos. Si dati tang kaibanan di naging kinatawan kang probinsya. Pwede pala niyan, Sir Mark, na alternatibo. Alternatibo. Okay. Pwede inumun, kaya isabaw. Isabaw. Kumusta dyan? Kumusta? Anyway, Sir Mar, nasa pag-atod na kami kasubagukan na coverage team kang DCGB para sa mangyayaring ulat sa bayan. At the same time, inaugural ceremonies of newly elected and re-elected officials. Sa pagkipaghuron ka, Sir Mark, kay Human Resource Department Head Sir Dar Perez bilang punong abala sa aktibidad, all set na ang Legazpi City Convention Center sa Airport Road, Barangay Cruzada, Legazpi City para sa gigibuhon nga ning ulat sa bayan ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. as in sa gigibuhon man na inaugural ceremonies of newly elected as in re-elected official at sa na pagkaalauna nin pagkahapon. Sa program na kuata duman na hindi tinasutuyan ni Sir Dar, sa primerong parte tabi Sir Mark ang aktibidad, nakatalaan na magkaigwan ng Thanksgiving Mass na papanginutan iyan ni Obispo Joel D. Bailon, ang obispo po kan Diocese of Legazpi. Sa part 2, kan ulat sa bayan, magkakaigwa po muna siyempre kan entrance of colors, papanginutan iyan kan Philippine National Police, and Philippine National Anthem, and tutugtog kan Philippine National Police Regional Office Number 5 Band as in ang pagkanta kan Legazpi City Hymn and papanginutan man kan mga personahe halin sa gobyerno gobyerno lokal kan Legazpi. Sa ulat sa bayan, iyon ay nian ikaduwang parte tabi Sir Mar, and then ang part 3 itong formal na pag-turnover kan mga documents as in records ni Attorney Alfredo Garbin Jr. bilang presenting alkalde kan Legazpi City bilang pagsunod man sa DILG Memorandum Circular 2022-029 para sa masunod na administrasyon na papanginutan iyan ni incoming City Mayor Honorable Hisham Ismaila. Sa part 4, magkakaigwa ng presentation of Mayor's Awards of Appreciation to City Officials as in sa man iba-ibang mga pamayukan kada departamento. Susundan iyan kang oath taking rights kung sa ina magkakaigwa mo una ni nga pagpangaji papanginutan ininin Imam Nodina M. Subangan ang pamayukan Legazpi City Muslim Community, and then itong pagsumpa papanginutan iyan ni Honorable Alim R. Almeida, ang presiding judge kang Regional Trial Court Branch 7 Legazpi City. Sa pinakaultimong parte ka na aktibidad, seremonya, ining inaugural speech na itatauman ni incoming City Mayor Honorable Hisham Ismaila. So, pagbisita na naman Sir Mars sa LC3, preparado na duman ang gabos kung sa intiglalauman na mag-atender duman ang mga official kan man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno as in official man kang 70 barangay sa Legazpi. Ang nasabing ulat sa bayan as in inaugural ceremonies and mahihiling sa Facebook page kan DCGB and DCGB News Online at sa naalauna nin pagkahapon. Yan po Sir Mar, ang mga datang informasyon halos sa luwas with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you very much, Angel. Mga dugan na ito mga istorya po yan. Ali po dyan sa luwas. Mga kababayan na ito, dugan na ito istorya. Nasa linya man si partner Alar Mario. Partner, good morning. Please come in. Yes, mainit ng Odto partner dahil man mawara ang sektor kan agrikultura asin kapara oma, kapara sira. Siring man ang mga programang pang-environment sa Legazpi City State of City Address ni Mayor Alfredo Garbin Jr. at yan hapon. Yan ang tigalaoman dahil ang sektor kan
mga paraoma, para sira, isiring man ang mga programa pang-environment, parte ni kan tigatawan man in paridad kan presenting na at least sa 7 bulan, medyo talagang natutukan man ang siring na sektor. Dahil sa sektor kan agrikultura, yaman ang padagos na suporta manungod sa mga abono, mga similya, asin mga gamit pangparaoma, siring man sa mga parasira. Siring man yaon ang padagos sa pagpromoter kan pagtanom, maski sa mga yaon sa naman sa urban areas. Maging sa lado kan environment, aktibo man ang siyudad ni Legazpi sa kalinigan, lalo sa pangataman kan mga coastal area, pati na salog. And yaon man ang padagos sa pagreparo ang mga basura na saroyan sa pigatawan talagang prioridad kan presenting administrasyon asin pigalaoman na sa masod na administrasyon diraray ining matututukan. Kaya parte iyan kan pigalaoman na maitin highlight sa tiyan sa gibon na State of City address ni Alcalde Attorney Pido Garpin Jr. Yan pa, partner, informasyon, digdi, San Luis, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Anong desisyon, ano yan? Ha? Ayan, ipasok na natin mga to kasi pa rin Jomar Bien para dire-diretso kita. Padi, good morning, please come in. Salamat, Pading Mar. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Magkakaigwa man, Pade, in oath-taking ceremonies ang mga newly elected and re-elected officials digdi sa syudad kan Tabaco. Sa sabay na ini, dahil nadigdikon sa ingkang lado. Yes. Biyo na ini. Sa impormasyon na ipinaabot sa DCGB News ni Governor Glenn Daong Bungao na ilihidong Vice Alcalde kan syudad kan Tabaco, ang pag-oath-taking ninda kasabay si incoming Mayor Ray Bragay sa asin sa iba pang mga opisyales gigibuhon sa maabot na Domingo sa Domingong Banggi sa Bicol University Tabaco College Gym. Sa nasabing seremonya basado kay Governor Glenn Daong Bungao, enot na masurumpa asin mapahayag kan sendang acceptance messages so mga ilihidong mga konsyal arog kay Honorable Roy Bon baguhan ini newly elected na kalinyada ni incoming Mayor Ray Bragais, Honorable Odin Bilangel Verses, re-elected na konsyal kalinyada ini ni nagkandidato mambaga si Benji Rosal. Then Honorable Junicio Ragodon, re-elected. Vice Mayor Nestor San Pablo na masumpa bilang konsyal. Re-elected ini. Bako man nga ni, newly elected from Vice Mayor to Kagawad. Newly elected Noel Bonaobra, Engineer Noel Bonaobra. Karalyado gabusiyan na nabanggit ko kan Liberal Party o ni Mayor Crisel Agman. Asin ang mga masurunod pang puro pakalyado, si Honorable re-elected Councilor Preciosissima Tango, newly elected Arnold Onrubia, so at nagpahunod so ama si kay ni Tabi Paring Mar, instead na magkandidato pa si papa niya, so akin na ang pinakandidato, ganaman. And tugang man ini ni board member Sina Onrubia, Honorable Ramboy Janko, newly elected ini, ngunyan pa lang ini nailihir. Honorable Luis Rainier Burse, re-elected, asin si Honorable Salvi Balingbing, re-elected. Ani mga yan, mao-taking sila, sabay na pahayag kan mga mensahe ninda. Pagkatapos ninda, ang ma-taking naman, ang matikang oath, si Vice Mayor Glenn Daong Bungao. Susundan ni Mayor Ray Bragais. Parehasan duwa
sumpa na sa sendang tungkulin. Mhm. Then after that, magkakaigwa na kan acceptance, turnover, kan so maso. So, Gavel baga pa de. Aha. Hali kay Vice Mayor Nestor San Pablo, itatao na ini kay incoming Vice Mayor, Governor Ngunyan, Glenda Ong Bongao. Ayun. Aha. Pagkatapos kay yan, mapahayag. Mhm. So, acceptance speech, mataram na si Gobga Glenda. Okay. Then after that, magkakaigwa naman informal turnover kang yabe, kan Mhm. syudad. So, pig-apod na key of responsibility. Mhm. Hali kay Mayor Crisel Agman na magiginaining congressman kan First District kan Albay kinaagahan kan pasiring kay incoming Mayor Ray Bragais. Siyempre pagkatapos kan mapahayag naman kan sa iyang mensahe si Okay. Mayor Ray Bragais. So magkakaigwa nin seremonyas manggiraray o taking ceremony asing gigibo na yan sa maabot na Domingong Bangi. Yan pa Okay. din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Pagkadugan niya po ang storya po mga duga na istorya. Kami po ay magbabalik sa mga iba pang istorya after the news break kasi iba pang hanap buhay. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. May itatalaan ng floor price sa presyo kamparoy in kaso maibalik sa National Food Authority o NFA ang regulatory mandate dahil landigdi porsigido ang NFA na maibusol sa Kongreso ang propostong maibalik ang sa indang regulatory mandate as in mark intervention functions. Sigun kay NFA Administrator Larry Lacson, nakaipuhan magtalaan ang gobyerno ng floor price dahil naman sa hababang bakal ka mga negosyante sa kada kilo ng paroy. Siniguro man niyang dai malulugi ang mga parauma kapag maibalik sa sainda ang poder na mag-regulate sa pagbakal asin magpabakal ng bagas. Sa ngunya, nagbabakal ang NFA ning malinig asin mamarang paroy sa kantidad na 23 pesos sa kod 30 pesos kada kilo. Mantang ang presko asin dumog na paroy nasa 17 pesos sa kod 23 pesos kada kilo. Mantang mas sababa ang bakal ka mga traders. Yan na pang alas 11 bareta hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kad mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex. Sa indong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMB office at 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top 10 West Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na
may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadungog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Margula. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pause mo yan, bro. Pay until something happens. Good morning kay Sir King Rinaldo partner. Yan po sa Bunker Hill. The Weatherman, King Rinaldo. Siringman, The Wanderer, si Gerald Aranya. Kung ngayon ka mang lupalop ngunyan, Kajiril, Maray Naga. Maray na Uduna. Yan, Dingwin Forest, dyan po sa San Isidro sa Malilipot, siringman si Kuya Bob. Nakandano dyan po sa San Lorenzo, sa Tabaco City. Queensland, Australia, yan po nakantabay pirmi. Sir Jeff Santos. Yan po sa Alaska, si Sir Banjo Barrios, 43002. Sa Dubai, nakantabay mga tugang si 43016, si Sir Arvin Balaoro. And then, tapos po ng mga 41s, kan 430 sa Rubangi Base Chapter. Kang Kabalikat Civicom, yan po dyan Santo Domingo, good morning. Sa Kabalikat 349 sa Ginabatan, good morning po tabi sa Palago sa Pagantabay. Bueno, mga tugang naman po sa mga kabarangayta, di padagos ko niyan ang mga ano yan, mga paghalat, kung ano na mga mangyayari sa mga masunod, mga tugang ng mga aldaw, tamara sumir na mga kababayan natin sa pwesto sa mga bago mga elehido. Actualmente, halos gabos nga ni ng mga sanggunian. Tapos na susaindang mga valedictory session. Tarapos na. And then, may mga pagsusumpa na. Di ba? May mga nagsurumpa na. And then may mga munisipyo na sa aga, sa Santo Domingo, sabay-sabay na masurumpa sa mga elidong opisyal. Si Mayor-elect Nomar Banda. Tapos si Vice Mayor re-elected, si Mark Aguas, tapos sa mga konsihalos, mga tugang na nanggarana, kanagagi pong may na eleksyon. Sa aga yan, dyan po sa Potenciano Gregorio Recreational and Recreational and Recreational Center, yan, PGRC. The Potenciano Gregorio Recreational and Cultural Center. Yan. PGRRCC. Yan. Okay. Good luck po tabi sa Saindo Gabos. And I hope na magkasurundo ang Gabos para sa karahayan mga tugang kan banwa na silang pinagsisirbihan, pati na sa probinsya. Yung bottom line kang pagkarandado ito nito ka mga kaagi is para magsirbi sa tabo. And then may kasabihan baga na pag suminumpa ka na, kaya nga niya pipapato ngayang sarong kamot, nakaitaaso to, tapos walang kamot, naka doon duman sa Biblia. Nakawiti sa pamilya, di ba? Yan ang normal, di ba? Nabagbig ka pasumpa, kanhuwes, o kung si sa iba na nagkapasumpa sa inda, na magsisimbolo na the loyalty to their party ends dahil nagpuuna mga tugang so loyalty ninda sa tao para magsirbi. Yun na po yan tabi. Narindan na perfect. Kadako lang kitang nahiling ng sanggunian, ilagaw mo sa uwas. Nagtarapos na lamang. Nagtarapos na lamang sa mga elidong official. Di talagang naipasar sa budget. Ang yan, natukawan, naturugan sa budget ninda for 2025. Batay guwang ipinasarduman mga tugang na benepisyo para sa mga empleyado kan lokal na gobyerno. Di paano ito?
mga tugang sin, di man ito pwedeng, di man sila makakadali kayo ito ta, dahil nakpasar, kung reenacted budget, wala yun sa budget na ginagamit nila ngayon, di kulang, di ba? Ayan po tabi, sana sa mga masunod, tabi, ha? Sa mga ilihidong mga opisyal, firming paramount, na tingnan natin yung kapakanan ng mga taong bayan. Di ba? Tano man ang mga pagkikipagmutil ta dyan, may epekto po yan sa satuya pong mga kababayan. Alright? Okay, so ano pa, Papa Mar, kailan kaya masolve ang basura? Kahit saan ka pumunta, yun ang problema. Aram mo, makasolve kang kitaman sana. Yeah. Kung gibunta ng way of life, party kang buhay ta, ang pagsigregar, pag-repurpose, and pag-refuse, di ba? Kitong mga day na dapat ang gamiton, plastics, di ba? Reduce or refuse, and then recycle or repurpose, di ba? Upcycle, di ba? Tangani na ding masayang. Ta sa totoo lang, mga tugang, mag-research ka mo. Dakula ang gigastos kan kada lokal na gobyerno para sa na i-manage ang basura. Ta, dahil man sila nakaka-comply kay itong so pigahagad kanlay na mag-establish mga tugang ning pigapod niya itong sanitary landfill because that is costly. Ha? And halabang proseso yan, di yan ora-orada na 24 hours mayroon ka na agad. First, kailangan mo ng pondo, kwarta. Dapat may daga. Itong daga, isi-certify mga tugang kang DENR na yan, daing environmental impact. Kapag nagibo ka na ng cell, na iyon ang tatambakan mo, mga tugang ka itong mga residual. Ibig sabihin ng residual, so mga panapon, so dahil na talagang pakinabang. Yan ang dapat na magdiyan sana sa landfill. Kaya lang, ngunyan dahil dahil perpikado itong ano yan, itong recycling, I mean yung segregation, ang nangyayari, itong mga dapat na daidarahon sa landfill, nadadara pa, na bibayadan pa mga tugang kan lokal na gobyerno. Kaya baga may arabot kimilyon, bago sana pating mga 1 milyon, kundi nagbibilang na hanggang mga 10 milyon sa loob isarong taon para sana sa basura. Imagine kung yan po na 10 milyon na yan gamiton sa satuya pong development programs yan po sa indong mga banuan. Di maray na kuta. Kundi, iyo po yan, nasisibot ang mga lokal na gobyerno sa mga basura na dahil pa naman dapat itao sa inda, pigtao ta. And then, pag di nakahakot, nadadagit kita. Na kung tutusin, diyan ko ta sa arong ta, segregar ta de. Dahil ta na ipagtao sa gobyerno, di, minus gastos pa. Di ba? May mga natadmasa na, lalo kung itong sa mga lugar ba kung mabagang subdivision. Di ba? May mga solar man sana, may mga pwede pang makalutan, mga tugang na mga natad. Backyard o yan pong ano yan. So garden. Pwede, di ba? Makalot ka duman, and then so mga gabos na lalapa, duman mo itapok, palapaon mo, tangani na makaminos ka lamang mga tugang sa pagbakal mo ng abono, and then makakasiguro ka na ang pigtano mo, na kakaunon mo, mga tugang, dainin halong chemical dahil ang ginamit mo organic na fertilizer. Ayos baga? Hinda lang kung ano ang naging ako pigiling ko kaya ini naging grabe ta. Kan panahon ni ERAP, igwa kita kay itong pigabod na clean and green na contest. So pinakamalinig, kasi pinakamaberde ngayon na mga banwa, may premyo, milyon man, na pining magamit man. Iyon na yan, so pigiribo. Ang ganasutod sa tao, gabos na sana, tinao sa gobyerno, kapag niya ng gobyerno. Diba? Mapagal ang pagminting kang basura. Kung dahita po ma-manage ka lang kimaray.
Maski ang mga behikulo, madalion po yan malapa. Madalion malapa. Kan basura. Kaya duman sa mga kababayan ta siguro, gusto tang tumabang para ma-resolveran niyang problema ta sa basura, segregation at source kita, dyan pa sa nasa arong ta, iralain ta na. So mga dahita naman dapat ito sa gobyerno, dyan na nasa likod ka aron nito, lubungan na sa naan dyan. Kaya nga magbabata ngaya. Yan, yan nga ni mga ano kang sira, hasang kan sira, bito ka kan sira, at itarapok ta sa na, pwede mang gibuhon mga fertilizer, liquid fertilizer, yung amino acid dyan. Diba? Nagigibo, magpaturo. Diba? So mga inubak, so mga pinutol na mga parties kang gulayon ta, o yan po, tabi. Pwedeng paalangon, pwedeng pwedeng palapaon, and then for some time, kung ilang araw na bilangin, paglalapa na pwede lang gamito na abono. Nasa satuya masana po yan. Nasa tuya masana yan. Pagdaig kita nagwinaga, pati kaya ngunyan mga buro baryo, naigwaman sa nanin mga kunyan, mga darakula na mga bakanting lote, anak ng tinapayo, pigahakot pa. Pigakutan pa yung mga munisipyo ka na sisibot ang munisipyo. Di ba? Na supposed to be, sabi ta nga ni, ka mga previous pa na mga broadcast na, ang talaga kutang obligasyon mga tugang na hakuton kan munisipyo. So yan sa merkado, ta nagbabarayad sinda ng garbage fee. Uning mga nasa mga residential daiman. Di ba? Wala. Kundi naging practice na yan, kaya yan, nasisaho yan kan lokal na gobyerno. So, sabi baga, pag ang sarong ngayon lokal na gobyerno, day kayang imanar ang basura, that local government must not exist. Lagi yan dapat na magtindog dyan, then dapat ngayang mabuhay dyan, at day nga, basura sa nga, day nga kayang ngayang imanihar. Yan po tabi, adi, dakula ang mga kunyan. Dakula po ang mga concern kaya na sana maasikaso yan. Pero ito pong sanitary landfill na iobligar mga tugang gabos na lokal na gobyerno, di man yan talaga mabibilo gabos. Bako man gabos mga tugang may kapasidad na maggibukan. May mga kaipwang ipahin na ipreparar. Mabakal kang daga. Tapos igwa ka dapat na heavy equipment dyan. Dahil man pwedeng arkila ka sa dapat mantindo, igwa ka dyan. May mga personahis ka, may mga bihikulo ka, mga tugang, yun ang mga magiging katuwang mo dyan. Kung wala ka niyan, dahil man ikang kapasidad, sa'yo kamakit-kit. Dahil man po naka-establish ang probinsya, halimbawa, provincial government ko pwede man mag-establish base naman sa batas. Kundi kaya ka mga munisipyo, kundi dahil man, wala man tayong ganyan na common, yung bagang parang shared. Kung pwede man ko nakada ngaya distrito, igo ng shared facility o ito pong shared na sanitary landfill na pigturuang-tuwangan kan kumpirang banwa mag-share sinda dyan. Wala man tayo niyan. Kaya nangyari, dahil pinasarado ang mga open dump site, pag di man sinarado, kakasuhan ka. May mga nagkasuruspindir nga ni baga kaito na mga alkalde, o di ka napipiritan sindangon yan. Ang pinakang last resort ninda is magbayad sa pribado. O yun na po yan, kaya kadaklan po mga tungan ng local government nagtatapok dyan po sa iwabiso sa daraga. Di ba? Diyan nga, nasisibot naman dahil po duman sa sa gabos na sana pati mga dahon nakadarara na dyan, dinarara na dyan pati sa mga lalapa na mga basura, pipapisar na kan lokal na gobyerno, kalang ko nabibayadan ninda, pigkuproseso ninda lugod dyan, napapagal na. Kaya po sa mga kabarangay ta, siguro isip-isipon ta, na maging parte kita kan solusyon, mga tugang. As in ba kung maging parte kang problema. Di ba? Alright. Hindi naman yan, hindi naman yan bako man ang pandagit kundi pamparumdum sana. Baka lamang. Di ba? Baka lamang. Mabago ito. Magkagito ng biglang 360 degrees off na turnabout. Na ining pagmanar ka basura, bako lang ini problema ng matunggang gobyerno, kundi problema tayo ni gabos.
Ha? Kung nag-imparte kita kang problema, dapat mag-imparte kita kang solusyon. And that, yung mga bibanggit, ang mga solusyon po yan na ultimately makakatabang. May mga impacts pa yan. May mga benepisyo pa. Diyan po sa tayo pong palibot. And even magagamit ang mga tugang sa mga, kung nagpaplantita ka, o tatanom ka ng mga gulayon na kaning makatipid-tipid ka, and gusto mong masiguro ng pagkakaon mo malinig, yan ang dapat nagibuhunta. Alright? Sa mga kabarangay po nato, mga tugang, mag-reskusa na sa mga may lalakawon, tabi, tang oras nato ngunyan, alas 11:30 na, ning pagkaaga. Oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tuwa, balik po kitang sa programa. Kanyang bungal daw na Ninin Friday. Ayan. Biyernes na naman. Mga mister. Pag-urulit dyan na hapon ha. Dahil na magduman sa after 5. Diretso na sa arong. Kung magpatuwal-tuwal dyan na sana sa arong, table mo si madam. Tanganing ining mga katuwang ta sa buhay na daining retirement in their lifetime, maurog maman lamang. Hindi gununon mo. Yung bagani, ang mga agom na babae, dahil man ng retirement, maray pang lalaki, may retirement. Sindidiretso ang trabaho, di? Ayan, okay. O, Ben, Papa Mar, nabasa mo ba
yung bagong imbensyon ngayon ng ng South Korea na pang-manage ng plastic ay iyo tabi. Ito sarong imbensyon ka mga siyentipiko kan mga Koreano duman sa South Korea na solar powered device mga tugang na pigta-transform ang plastic. Itong mga atitang plastic, di ba? Mga pigtatarapok to na mga panapon, ki-convertir into a clean hydrogen fuel. Gamit sana, ang saldang kanal daw, buda ang tubig. Yung gununan mo. Di ba? Solar powered, ha? Taday mo baga pigwa ba ka lang aldaw? Di ba? Uro aldaw. Nagsisirang yan. Daw ang sabi, duman sa mga na-research ta, na ito na plastic waste into clean hydrogen fuel, sarong espesyal na photocatalyst na naglalataw sa tubig. Yan. Pipirida suda po sa mga plastics, arog kang PET bottles as in nagre-release ng hydrogen gas na sarong klase ng energy source. Malinig, clean energy source. Tinisting na daw po ini sa luwas. Mga 2 bulan. And ang sabi, nag-function mga tugang maski sa dagat, sa seawater, pwede sa mga salog o sa tap water, and pwede sa mga delikadong kondisyon. Matindi, no? Ang sabi, pig-recover man itong mga valuable byproducts arog kan ethylene glycol as in terephthalic acid. Ang mga daw ini, no? Ang sabi, yun nga yung breakthrough ini definitely will solve mga tugang 2 global crises at once. Parang 2 birds in 1 stone. Ha? Nasolve mo sa plastic pollution, tak kinumbert nga ni into clean hydrogen energy, di ba? Tapos, mga tugang, so, pang-aipong mo ng sustainable energy, nasimbaghan. Ayos, adi. Ha? Arog sindang araw na kanungan yan, mga tugang, daralagan. Ha? Pag, yan, kan mga abantidong mga nasyones, kita pa doon mampasa na kita patitik kung pas day pangani lamang nagkakuan port. Ang anong gusto mo yung dumanan nito ni Father mo kung di tayo magkaya ako nakakaali basta-basta may magayong kayang breakthrough dyan sa Kamsur sa Bula sa Bula may ginibo naman Papa Jun sa Bula si Congressman Villapuerte. So, aki, baga sa naging gobernador, solar field, solar farm, dakula, halaba. Kung kaya, gagawin nga sa gilid kan diki. Kaya gusto ko itong dumanan, mga tugang sa Bula. Sabi ni Padre, ma-schedule na kita ko, di garo, si Pai, garo, palarga naman si Pai. Budak ko daw, man ako pwede. At kunyan, ang schedule ta, iba man na klase. Di ba? Duman po sa mga yan, igwang mga ginribo na mga kung paano ta ngayon ma-address ng mga problema ta. So, yan, luway-luway, siguro. Sana itong mga naging mga primerong initial phase kang kang provincial government may pagpadagos. Itong manungod sa renewable energy na maging 100% renewable energy mga tugang ang probinsya kam Albay by 2030. Halang ko na ambisyon yun pero doable yan, di ba? Doable. And inuton sana sa mga kunyan, mga opisina ng gobyerno. Tapos igwa naman po mga nagsirectify na mga investors kaya na nagbirisita ng ani. Diba? Some are interested in solar energy, some sa wind, asin so iba sa hydro. Diba? Para mas marami, mas maganda. Diba? Dakol na mapagkakuaan mga tugan ng enerhiya.
pamahal pag nagpaparaasa kita mga tugang dyan sa coal. Natural, mamahal. Kaya ngunyan, at least ngunyan, sabi nga ka, nagsisiso eh. Ha? Driven by market forces mga tugang. Ngunyan, pababa naman. Ha? At ito baba giniit sa hunyo. Diba? Kaya nakaagi na ano yan, huminitaas siya. Naglangkaw. Ngunyan, nagbaba naman, pero diit lang. So, ibinaba. Di ba? Yan, kaya, sabi nga ni, kung ano yan, maka-shift ka duman sa ano yan, renewable energy, mas maray. Di ba? Although, ang challenge kasi dyan, may kamahalan ng mga gamit. Di ba? May kamahalan ng mga gamit. Lalo ng battery, mahal. Tapos yung solar panel, mahal. Di ba? Kung may maka-imbento ko inda kong niluwas na, igwaning nagluwas na Pilipino na ito na naka-imbento, mga tugang ng solar panel out of waste. Nangyari. Mga matibayon, mga kababayan tang inventor, mga matibayon. Sana lang masuporta ng mga na-imbento nila. Ako talaga nang hinayang ka ito kay Daniel Dingel. Narunduan nindo? Si Daniel Dingel. Ito baga so nagkakalamar ka ito mga tugang digdi sa Pilipinas na kaya ko ngayong pandaron an auto sa pagisan ng tubig. Tanaimbento niya itong nakaimbento siya kan itong sarong hydrogen reactor mga tugang na pwedeng magpadalagan mga tugang ning bihikulo sa pagi ng tubig. Kung yan, may mga hydrogen cars na. Ano nangyari kay Dr. Dingel? Ay, wala na po. Tabi, nagadaan na kan 2010. Baga nagadan siyang balon ang frustrations So many attempts. Sawan natin kung anong nangyari kay ito may mga hamunan pa noon ng DOST. O sige nga. You empty your car, fill it out with with water, and then let us see. Pandaran mo ngayon ang bihikulo mo, maski nga dumalagan sa ng sarong metro, ngaya, kunyan, supportaran mika. Nangyari mga hindi natin alam kung yung ideya niya na ipabakal sa abroad ang ginagamit na ngunyan. Di ba? Arog kan mga previous inventions kayo na mga Pilipino na pigbakis-makis sa Pilipinas na pigintindi. Nasirip kan ibang nasyones, binakal. Di ba? Tapos na. Di ba? O ngunyan, may mga hydrogen cars na. Nag-orumbasa mo ng China Buddha si Elon Musk. Pero, iyan ang mga manungod dyan. Nagpunanig di sa Pilipinas. Nagdigdi pa nga igay sa akway na si Daniel Dingel. Wala na. Hirap man. Sinayang lang ang mga magagatong. Kaya sana sa mga arog bukan, mga imbensyon ay arog kayo mga imbensyon sa basura. Kasod ba may picture ba kita itong imbensyon mga tugang sarong Pilipino na matibay na pampulot, silang ang sayang main ingredient mga tugang, pulot kang pili. Kaya nga po saya pili seal. Di ba? Sana magpadagos po yan mga imbensyon na masuportaran mga tugang kan mga kababayan na mga opisyalis tangani po na ganahan ng iba pa. Minsan na didisuspirar sinda dahil nalugod nag-intindi. Dahil nalugod nag-intindi dahil man ngayasan ng kunyan, dahil man sa nangayaning kamugtaki, dahil ngayon kauragi magparimbento, dahil mga yung kunyan ng gobyerno Pero alam ko ang DOST mga tugang, yan, kundi may mga parameters lang ka talaga gayo na dahil po nasa-satisfy. Kaya po arugan na nangyayari, pero dapat nagiyakan, di ba? Kung ang mga dapat nagiribuhon dyan, tangani po na maging mag-abanti yan, maging kapag pakinabang sa gabos. Okay? Alright. Mangyari di.
nakariparo na garo si Secretary, ano yan? Si Secretary Sonny Angara duman sa mga pigirreklamo mga tugang sa kan mga panahon pa. Manong duman sa pigaapod mga tugang na pay for position scheme. Naramdaman nito ni simi at 5 o'clock. Aloy na, no? Mga 10 taon na nakalihis, sobra pa. Para ngayon ka ma-transfer, ma-promote o ma-hire. Iyo pa'y ngaya for your position. Ganyan, may patanid na mga tugang si Defense Secretary na ngaya babantayan ini Kimaray na pigaapod na pay for position scheme. Pigkondinar kan ni Secretary Angara ano man na klase ng korupsyon manungod sa appointment, promotion as in designation sa laog kang DepEd. Yan. Iyo po yan. Okay, ito baga may nagruro sa mga harog ng mga akusasyones. Na para lang ay ka matransfer from halawig na lugar to sentro. Harog niya ka ni. Ganyan, may mga may action na ngunyan ang Defense Secretary. Ang sabi ni Angara, paninimbagonda mga tugang ang mga nagbabalo na gumamit kan kwarta o impluensya para sa nasasayan ng personal na interes. Yan po yan, no? Kung sisay man ngayon na magsuhay, lao man ngayon nindo na dai sindamado ang isip na iusip asin sa nga taning kaso. Papanimbagon mga tugang sali asin papatawan ni magkakani gumpadusa. Kaya nangapudan sa publiko ang DepEd sa mga paratokdo, sa mga empleyado asin maging sa publiko na i-report ang mga kalukuhan sa ahensya kung sa imposibleng mampang ang mga mapapatunayan na imbelto mga tugang digdi sa pigapod na pay for position scheme sa padusang administratibo, sibil, asin kriminal sa irarumpukan Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yung ginunon mo. Maray manan, ani mo na, mahiling ta kung gurano ka tibay ngunya na mawara yan ng mga siring ka na bako patas. Tapos iba minaagi sa proseso, maski halawig. Tapos mahiling muso utong na o dyan sa imuto na, nakakulukar na palaan. Yan po tabi ang medyo problema. Okay? Okay, congratulations po mga tugang kay Regional Director Gilbert Sadsad. Dahil saro po siya mga tugang sa Regional Awardee kaining pig-apod niya to na Outstanding Search for Outstanding Government Workers. Yung Pag-asa Award individual category. Saro si Regional Director Gilbert Sadsad kan Department of Education sa awardee po kayan. Hali sa Civil Service Commission. Hero ang public servant. Yan. Honor mga tugang awards program. Yan. Okay? Hero and public servant. Hero ang public servant. Okay? Mga regional winners sa 2025 Search for Outstanding Government Workers. Yan. Digdi sa Albay, si Ma'am Che Rebeta, ang satuyang provincial agriculturist, saro po sa mga awardee. Yan. Saro sa winners ng Ghana sa 2025 Search for Outstanding Government Workers sa regional regional level. Hope na sumakat pa sila duman sa nasyonal, di ba? Pagkatapos, mga tugang sino pa? Uy, sa LTO mayroon eh. Sa LTO si Sir Glenn Amancera, ang Supervising Transportation Regulation Officer, Land Transportation Office, Region 5. Ayos Pagkatapos, mayroong taga-TESDA, Maribel Yang, Associate Professor 5, Technical Education and Skills Development Authority, Region 5.
Tapos may sarap pong taga Barcelona, Sorsogon, si Mayor Cynthia Falcotelo Fortes, Municipal Mayor kan Barcelona, Sorsogon. Saro man sa Civil Service Commission Pag-asa Award, individual category regional winner. Ayan, congratulations po sa Gabos. And the hope na iyan po maka-inspirar man sa mga public servants mga tugang na pagbutihin nilang marahay ngayayan ako niyan sa indang serbisyo. Paramount permi ang pagserbis sa publiko. Okay? Ayan, alright? Okay, Papa Mar, madali na, magpatos-patos ka na. Anyway, kunyang pa 10 minutos pa. Okay. Ayan, Papa Mar, sabi may padusang magabat an tagsariri kan ayam na nakakagat ng tao. Ayaw! May ordinansa baga? May ordinansa. Pagkatapos duman sa Republic Act 9482, itong Anti-Rabies Act of 2007, may responsibilidad po duman. Bakulang na pabulungan mo, pwede ka mamasangatan mga tugang ning kasong sibil. Bakulang multa. Di ba? Bakulang multa. Ang responsibilidad mga tugang kan mga may sadirining ayam, primero igakod ang atama na ayam. Di ba? Ang bayad palangkan, ang multa palangkan 500. Suma nagpapabaya na dahil pigagakodan ng ayam dahil pigukulong, 500 pesos pala nan for every violation. Yan. Pag nakakagat, mga tugang, dapat i-report tulo sa may sadiri kan ayam niya. Minsan pag wala nang tagsadiri. Wala nang tagsadiri. I-report sa tagsadiri. Tapos ang sabi nga dapat ngaya pati so tagsadiri kang ayam, kung may nakagat so ayam niya, i-report niya sa mga otoridad sa laog po within 24 hours. Tapos darahon so ayam sa sarong government o private veterinarian para maobserbaran. Kapag ngaya ang tagsadiri kan ayam nagsayuma sa gigibo na obserbasyon sa iyang ayam, pwede siyang mapatawan in multang 10,000 pesos. Yung Republic Act 9482. Pwede pala niya itong gamitin sa mga lukulukong mga may sadirining ayaw ng mga madunungon. Sabi pa mga tugang sa nasambit na lay, responsibilidad man kan tagsadirining ayam, nasimbagon ang pagpababulong sa tawong nakagat kan sa iyang ayam. Kasi kuning kaso, dahil nasunod, may magkakanig kong multa na nagkakantidad ng 25,000 pesos. O yan po, gabos iyan, nakapalaman duman sa sections 5 hanggang 11, sections 5 and 11, kan Republic Act 9482, Anti-Rabies Act of 2007. Yung ganunan mo. Di ba? Ang problema lang talaga, may mga batas na talaga may ordinansa na. Problema tayong implementation Ito ang parang gano'n man sana sa highway, kung nga dakulong po na aksidente dyan, dakulong po na dahil po sa on and off ang implementation ng mga enforcers. Digdi yung man digdi sa mga kunyan, pagtao taning trabaho digdi sa mga may sadiri po ning ayam, sa mga pet owners, mga responsibilities, ninda. Tapos yung mga paninimbagan, wala man pong nagpapasunod kayo mas gani sa barangay, talamatam. Di ba? Arog kayan, ngaya, dinakop. Gastos pa lubri ng barangay. Ito pagkaon mo pa so ayam, hindi gano'n nagbakal ka kay pangkulungan, di ba? Yan ang saro sa mga
mga ugali kang Pilipino na rin daw makurir kimaray. Sa kadako lang programa manungod sa responsible pet owner. Pagkatapos, minsan may mga programa man ang gobyerno, ikontraman mga tugang kan sa mga animal, advocates. Di ba? Sana magtrabang-tabang. Tangani po na ma-realisar ta ang marirahin na kapalibutan. Sabi baga ni Engineer, Engineer Baclaw, kung kamo ngaya nagmamaot, magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Diba? Kung kamo nagmamaot, magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Yung ganunan mo. Alright, sa mga kababayan po niya to, mga tugang, mga senior citizens, lakas-lakasan ang ating ang ating buhay. Para po maging maayos kita. Pagkatapos sa mga asosasyones kan mga senior citizens sa barangay, pakusugunin diyan bang aning ikatang buses, di ba? Asin sa mga benefits para duman sa mga bubring tikoy na mga senior citizens, matao talaga sa inda timely, di ba? Ngani po na makadurdugtong lamang duman sa inda pong mga mga pangaipo talaga pong kinakapusman tayo na nga niyan ang makonsilo bagay sa tuyat kung rin suday mo nakaipuan sa kakatawan diskwento o rin day ka na nakakalakaw tawang ka diskwento na magrabas-rabas ka maglunad ka sa bikulo day ka na nga nakalakaw tawang kang diskwento sa pagkaon na day mo naman pwede magparakaraon ng gabos mga tugang bawal na sa imo anong kunya na ilang irony ka yan. Makinabang mo sa grocery buda sa kunyan, sa bulong. Yeah, this way ito paano sa bulong. Di ba? Kaya po kusog-kusugan ta mga kapwa ko seniors. Dapat maging sanggatos ka mo. Taganing makakuha nila sa 100,000 sa national government and then igwa man ang counterpart ng probinsya, igwa man ang banwa. Tapos igwapa ay kaning letter of felicitation hali from the President of the Philippines. Yung gano'n. Tapos tatawa na sa mo kang DSW sa cheque na 100,000 pesos dahil sa naging sanggatos anyos na. Di ba? Ayos man Ayan, kundi iyan abuton tankon pigpangatamanan ta mga tugang ang buhay ta. Dahil ta pig-abuso. Di ba? Dahil kita nagpapara abuso kang lawas. Tapos nagsasunod kita sa abiso kang mga doktor. Nag-ehersisyo kita, nagkakaon kita ng masustansya. Maski bako mahal, basta masustansya. Dapat, yan ang pagkakanunta. Tanganing day kita mabuktak mga tugang sa alanganon. Alright. Papa Mar, mayroon ka pang Cocos of Diyos? Ay! Wala pong delivery. Sir Edwin, pag-igwa katabi, daron mo sa nadigdi sa DCGB. Tako nga ni, duwa na sa naan ko naman na stock. Today and tomorrow na lang ito. Sa Domingo, dahil na ako. So, di na namin ito kan Sabado. Everyday kasi nagiinom ako ka ito Yun ang sa kuyang, therapy. Maray-rahay. Maduang bulan na naald. Papa John, duang bulan na. Si Papa Mar nagsasakat din sa agihan ng kandis GB na bakong barikig. dahil doon sa introduction sa ni Father Momoy na Cocos of Juice. Na madaling sabi, pinakakagang tuba. Makapagkagapi na lipot, kinanagmatugang sa refs, tapos inom, masarap, malinamnam, presko pa. Ay, nako, mga kabayan, malagay ko, it's time for me to park. Para mientras ko niyang pong aldao, kita-kits tayo tomorrow.
sa boses kang kapalibutan. Di ko po aram kung makasabay ko si father mo tomorrow. Garo may flight si father eh. Garo maduman si padre sa Zambales. Ay. Sa inyo ka boss, Tawi, salamaton sa pagkantabay. Kuya, ito na po, Licerado Technical sa bago si Ronald. Yaman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Nakasabay taman si Casey Tanay. Asay pong OGT. From CSPC Nabua, and then siyempre ang Mega Force Patrol, asin siyempre ang mga katuwang tapo dyan sa newsroom. Sa inyo ka po sa si Mardila, abangan na po masunod ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez, asin kay si Ma'am Gina Ritterly, kay VP Henry Maceda, Cadroy Awardee. Congratulations po, Tabi. And then sa DCGB AM, congratulations sa pagiging finalist katulad for Best AM Station sa 28 KBP Golden Dove Award, Kasubanggi. Salamatan po! Bye-bye! God bless the Philippines! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang